Se estrenaba la portavoz del nuevo PSOE ante el presidente. Me gustaría ser capaces de mantener un diálogo constructivo. O diálogo non é que atope a esta voceira, que aquí vai a topar o PSDG. Poco dura la cortesía, Vilán llegó arropada por los suyos, dentro de los suyos, ocupando la primera línea tras un movimiento de escaños que se lo puso en bandeja Feijóo. Vendo agora a primeira fila do Partido Socialista, que resulta que fai poucas semanas estaban a última. Vendo os do medio que están misturados, esto parece un capítulo de Juego de Tronos. Era solo el principio, el suyo fue un bautizo de fuego, a ella le tocó desenmarañar el lío de votar con el BNG por un cupo económico para Galicia que el propio Leiceaga desautorizó. Despois do espectáculo de onte, está a favor de un cupo galego. Onte, este grupo parlamentario permitía o debate da proposición de lei do BNG. Non estado de acordo co seu contido. Onte, na Cámara, dicen que están a favor. O señor Leiceaga dice que eso é un disparate. E agora vostede me aclara que están a favor solo de debatilo, pero que van a votar en contra. Señoría, isto é un parlamento. Isto non é unha guardería, señoría. Isto é un parlamento. Le acribilló a preguntas, incluida su apoyo no a las mareas, porque para ellos tenía el resto de la artillería preparada. Llevan ustedes gobernando en tres ciudades importantes en Galicia. Remate, tres señor ciudades. Presidente. Non sei si por vagancia o por inoperancia. Por favor. Levan vostedes destruindo as políticas sociais dos gobernos anteriores. Vostedes perderon Santiago, Ferrol e a Coruña porque os seus gobernos municipais eran niños Silencio, de corrupción. O Popular é un partido corrupto e no, organizado retire, para delinquir. Retirada esa expresión e chamada orden. Póñanse a traballar. Galicia é un país que necesita Gracias. Políticos que traballen e non simplemente políticas que desestabilicen. Hubo también referencias a la débil situación del bloque y es que en la recta final de legislatura en el Parlamento suenan himnos electorales, aunque a alguno le falte todavía afinar un poco la orquesta.